semuanya semua hari ini. Dan pada video kali ini aku pengen banget untuk unboxing ya. Jadi ceritanya tadi aku habis mandi dan abis itu aku dapat WhatsApp dari kurir yang mengatakan bahwa beliau itu dari PT Radian. Dan memang sih baru kemarin 2 hari yang lalu ada perwakilan dari PT Radian, temanku, bukan temanku sih, jadi kenalan aja gitu. Dia kerja di Bio Oil dan dia tertarik nih untuk kirim hampers buat aku dan suruh aku review ya. Jadi kali ini aku pengen review sejujur-jujurnya, tapi kan ini unboxing ya. Kalau teman-teman tahu, sebelumnya aku juga udah pernah bikin video mengenai Bio Oil review di YouTube channel aku. Dan itu udah ditonton sekitar 33.000, which is itu video terbanyak yang pernah ditonton selama aku buat video. Padahal itu video nggak terniat ya. Jadi semoga kali ini aku niat dan kali ini banyak viewersnya, oke? Nah, jadi ini aku tadi dikirimin hampers ini dari PT Wellness. Ya, di sini aku coba akan buka. Wow, langsung nih Bio Oil ya. Oke, di sini ada tulisannya tuh Octavian Di Francisca from PT Radian Central Nutrindo or Bio Oil Ibu Suksma. Oke, ya. Kita akan langsung buka. Oke, jadi ini kemasannya kayak nggak ada talinya gitu. Kita akan langsung buka, teman-teman semua mohon diperhatikan baik-baik ya. Oke, mungkin di sini ada yang banyak banget yang wow, my god, lucu banget. Oh, jatuh. Oke, Bio Oil ya. Dari Bio Oil ini ada hampersnya, ada tulisannya. Oke. The beauty and mystery of this world only emerges through affection, attention, interest, and compassion. Open your eyes wide and actually see this world by attending to its colors, detail, and irony. Orhan Pamuk, ya itu kayak quotes gitu. Dear Miss Octavian De Francisca, we hope this parcel brightens your day like shining it did works. Don't forget to incorporate Bio Oil in your skincare and keep your skin looking hydrated and flawless. Ya, salam Bio Oil Indonesia. Oke, kelihatan gak sih ini? Oke, jadi langsung saja ini dia hampers yang aku terima. Ini kayaknya ada dompet. Mungkin aku juga nggak tahu. Ini bener-bener unboxing aku yang aku pertama kali bikin. Oke. Jadi ini kosong ya, kosong. Jadi cuma satu dompet ini. Oke, kita akan ini aku akan taruh ya kotaknya. Ini akan aku buka untuk oke. Di sini lucu banget, ini ada tulisan Bio Oilnya. Jadi kayak memang ini pouch ya. Tapi aku nggak tahu nih. Coba kita akan buka. Oke. Kok ribet ya? Oke. Wait. Iya, oke, ini dia pouchnya guys. Oke, langsung saja kita akan buka. Wow, what is this ya? Oke, jadi kayaknya ini Bio Oil tuh ada kemasan terbarunya. Ini yang 60 ml, persis banget yang waktu aku review di video aku sebelumnya. Teman-teman bisa lihat ini. Lalu ada dikasih dua. Oke. Dan juga satu pouch. Ini kayaknya buat tas pesta deh, lucu banget ya. Ini kayak pouch-pouch cantik gitu. Oh my god, so cute ya. Thank you banget Bio Oil buat kirimannya. Dan keren banget, parah sih, ini bener-bener aku suka banget pakai Bio Oil. Dan aku dari purchase 2 kali dan semoga ini sangat membantu aku dan teman-teman semua yang mau tanya-tanya soal Bio Oil lebih lanjut bisa oh my god, dia bener-bener rebranding cuy ya. Oke. Teman-teman bisa bandingin botol yang awal itu di video aku yang di sebelumnya sama botol yang sekarang ya. Dan kalau misalnya teman-teman pengen request untuk tanya-tanya soal Bio Oil apapun, pasti akan aku jawab karena aku percaya bahwa sharing is caring dan aku pengen memberkati teman-teman semua. Semoga wajah kulitnya semakin bersinar. Oke, ini dia video aku. Thank you for watching.